A'hneiv zorqv yie meih mbuo naaiv biei, hnamv daaih naaiv maaih biei norm điện thoại fai biei norm maaiz yiem naaiv, mv baac maaih nziex mbuo maaih camv dauh yiem naaic yie mv hiuv oc. Mv baac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv meih mbuo mienh muoz aengx mv nqemh yie, aengx heuc yie dorh meih mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv. Naaiv mbuo duqv daaih caux jienv yie mangc Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou nyei waac se hnangv mbuo benx mbuo nyei lai-hnaangx, benx mbuo nyei lai-hnaangx, hnangv maaih nduov benx lingh wuonh nyei lai-hnaangx oc. Mv zeiz mbuo nyei orv sin nyei lai-hnaangx, mv baac ninh benx wuov lingh wuonh nyei lai-hnaangx. Hnangv mbuo nyei orv sin mbuo duqv nyanc lai-hnaangx nor oc. Mbuo nyei orv sin mbuo nyanc nyei lai-hnaangx se yungz mbuo nyei orv sin, mv baac lingh wuonh nyei lai-hnaangx naaiv longc jienv haic oc. Longc jienv haic. Mbuo laaic duqv ninh mv longc jienv, mv baac zien haic ninh longc jienv haic oc. Longc jienv haic tengx mbuo. Mbuo haiz pou-tong nyei hnangv nor, mbuo nyei sienx fim naaic za'gengh wuov hungh heic haic, wuov leih Ziouv Tin-Hungh go oc. Hnangv mbuo haiz lingh wuonh nyei lai-hnaangx naaic gauh longc jienv jiex mbuo nyei orv sin nor. Ninh mbuo nyei orv sin naaiv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo daic mbuo nyei orv sin mv baac lingh wuonh corc ziangh jienv nyei, lingh wuonh corc nangh nyei. Nor, mbuo hnangv se gorngv mbuo liemh orv sin liemh lingh wuonh zuqc ndortv njiec deic nyuoqc nor, za'gengh mv maaih lamh mv maaih jaax-zinh yietc deix oc. Naaiv mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv nor mbuo juangc jienv doqc naaiv douc Ging-Sou. Daaih yie oix gorngv taux lingh wuonh nyei hnaangx naaiv se benx hnangv naaiv ninh gorngv taux nduov I^saa^laa^en Mienh oc. Ninh mbuo benx orv sin hnangv, benx nyanc naaiv benx orv sin nyei nyanc hopv hnangv, mv baac zien nor benx wuov lengc jeiv haic nyei nyanc hopv oc. Ih ndorm mbuo mangc buatc naaiv ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo nyanc jiex daaih nyei wuov douc naaiv, wuov ganh nyungc nyanc hopv, benx hnangv gorngv pou-tong nyei nyanc hopv haic. Liuz mv nzunc naaiv ninh mbuo nyanc mv deix ga'naaiv naaiv benx wuov lengc jeiv haic nyei oc. Yie oix zorqv daaih bun mbuo doqc mangc weic tengx mbuo gorngv naaiv mbuo nyei Tin-Hungh ninh za'gengh haih zoux duqv maanc nyungc nyei. Liuz mbuo mv sienx ninh oc, maaih deix mbuo mv sienx ninh, mbuo laaic duqv ninh, ninh mv ceix bun mbuo, mv baac zien naaic ninh bun mbuo nyei ganh nyungc mbuo, mbuo maaih deix mbuo zungv mv buatc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc yiem naaiv Tin Deic Douh Sou, mv zeiz, Cuotv I^yipv Sou oc, Cuotv I^yipv 16 zaang da'juov yiemc mingh taux 20 yiemc. Ninh nyei hoc-dauh nor, wuov gorngv maa^naa caux norqc mbunh nor oc. Maa^naa caux norqc mbunh se Tin-Hungh dox njiec daaih bun naaiv Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh naaiv fingx naaiv ninh mbuo, dongh ninh mbuo cuotv deic-bung-huaang nyei ziangh hoc wuov ninh mbuo duqv nyanc oc. Yiem wuov sou-pin yiem 101 wuov pin wuov, mbuo juangc jienv koi daaih caux jienv yie doqc oc. Naaiv da'juov yiemc, Mose gorngv mbuox Aalon, mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv, zuangx mienh daaih gapv zunv yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh haiz meih mbuo ngopv ninh nyei waac. Aalon caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh corc gorngv jienv waac wuov zanc, ninh mbuo huin mangc deic-bung-huaang ziouc buatc Ziouv nyei njang-laangc hitc cuotv yiem dorv mbuonx. 11, Ziouv gorngv mbuox Mose, 12, I^saa^laa^en Mienh ngopv nyei waac yie haiz mi'aqv. Mbuox ninh mbuo, taux nziemh yaangh nyei ziangh hoc meih mbuo oix duqv orv nyanc. Lungh ndorm nyei meih mbuo oix duqv laangh ziqc nyanc biouv. Hnangv naaic meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. 13, taux lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc maaih norqc mbunh ndaix daaih yiem buangv nzengc ndopv-liuh ciangv. Lungh ndorm yaac maaih mbiungc-suiv njiec huingx gormx ciangv mbiungc-suiv nqaai mingh maaih nyungc ga'naaiv baeqc nyei, mbeix nyei, yiem ndau-beih hnangv muonc nyei hnangv sorng nor. 15. I^saa^laa^en Mienh buatc ninh mbuo maiv hiuv duqv benx haaix nyungc ga'naaiv. Laanh naaic laanh, Naaiv haaix nyungc orv? Mose gorngv mbuox ninh mbuo, Naaiv se Ziouv bun meih mbuo nyanc nyei ga'naaiv. 16. Ziouv hatc meih mbuo ziux meih mbuo qiemx zuqc mbu'ziex siou mbu'wuov. Yiem meih mbuo nyei ndopv-liuh maaih mbu'ziex dauh oix zuqc funx yietc dauh i morqv. 17. I^saa^laa^en Mienh ei jienv Mose nyei waac siou, maaih deix siou camv, maaih deix siou zoqc. Siou daaih hlauv mangc, siou duqv camv nyei yaac maiv maaih zengc, siou duqv zoqc nyei yaac maiv caa. Gorqv-mienh ziux gorqv-mienh qiemx zuqc nyei siou. 19. Mose gorngv mbuox ninh mbuo, Haaix dauh maiv dungx siou zengc njiec nyei taux da'nyeic ndorm. Mv baac maaih deix maiv muangx Mose nyei waac, liouh deix taux lungh ndorm. Da'nyeic ndorm buatc hnangv, buatc wuov deix ga'naaiv butv gaeng nzengc, domh zueih huv. Mose qiex jiez haic ninh mbuo. Naaiv mbuo gorngv taux, mbuo oix gorngv taux nyei se, mbuo buatc taux naaiv baamh mienh nyei, wuov oix Tin-Hungh nyei fuqv mv baac nqa'haav se gorngv mbuo longc mbuo nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv nor, Tin-Hungh oix ceix bun mbuo. Se gorngv mbuo mauv jiex ndaangc nor, Tin-Hungh oix hnangv naaiv deix nduov I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaiv nor oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux liuz mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo gorngv naaiv douc Ging-Sou oc. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi bun meih nyei cing-nzengc doz yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou 16 zaang da'9 yiemc mingh 20 yiemc njaaux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo oix yiem naaiv duqv dorh daaih corngh, dorh daaih taan deix mangc gaax ninh hnangv haaix nor deix tengx duqv taux yie mbuo nyei sienx fim, dongh ih zanc yie mbuo duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz naaiv. Ziouv aac, yie ganh zuiz-mienh, yie yaac maiv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Maaih deix gorngv daaih beiv, maaih deix gorngv daaih ndo, yie yaac mv bieqc hnyouv. Maaih deix gorngv daaih wuov, yie baamh mienh yaac haih bieqc hnyouv dorngc. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc zoux gong yiem yie nyei maengc, yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh yie gorngv nyei joux-joux yaac zuqc mbaih jienv Ziouv nyei waac mingh bun naaiv deix mienh muoz-doic muangx nyei, muangx liuz yaac haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo oix nduov bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou. Tov Singx Lingh bieqc daaih buangv nzengc yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, dorh jienv yie mbuo laanh laanh muangx liuz, bun yie mbuo za'gengh haih duqv zipv Ziouv nyei waac yiem norm ziangh hoc. Tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, mv bun haaix nyungc daaih torngv zuqc yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo fungx bun meih dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo caux jienv muangx gorngv taux naaiv mbuo gorngv ninh nyei hoc-dauh, mbuo oix cuotv norm hoc-dauh gorngv taux muangx Ziouv nyei waac duqv Ziouv nyei fuqv. Maiv muangx Ziouv nyei waac ziouc zuqc hluqv. Naaiv mbuo oix cuotv norm hoc-dauh hnangv nor yaac duqv nyei oc. Liuz mbuo buatc naaiv nor, setv mueiz 20 wuov yiemc wuov oc, 29 taux 20 yiemc wuov, mbuo buatc taux ninh nyei, mbuo longc naaiv norm dorngx nyei hoc-dauh gorngv taux Mose gorngv mbuox ninh mbuo, haaix dauh maiv dungx liouh zengc njiec nyei taux da'nyeic ndorm. Nduov 20 wuov ninh gorngv, mv baac maaih deix maiv muangx Mose nyei waac, liouh deix taux Lungh ndorm, da'nyeic ndorm buatc zueiz naaiv deix ga'naaiv butv gaeng nzengc, domh zueih huv. Mose qiex jiez haic. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo zorqv norm dorngx daaih benx mbuo nyei hoc dauh, benx daaih longc daaih bun mbuo nyei, tengx mbuo orqc. Liuz mbuo daaih mangc deix ninh nyei jauv-louc. Yiem naaiv mbuo gorngv deix ninh nyei jauv-louc orqc. Nziex maaih deix mienh muoz gorngv taux naaiv zoux haaix nyungc maaih naaiv nyungc ga'naaiv hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo daaih gorngv deix ninh nyei naaiv buonv sou nyei jauv-louc orqc. Yiem mv buonv Cuotv I^yipv Sou nyei jauv-louc. Naaiv buonv sou Cuotv I^yipv Sou naaiv se wuov zanc Yiutai Mienh wuov fih hnangv nyei ninh mbuo mauv orqc, mauv nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo buatc taux Yaakopv orqc, Yaakopv duqv nyei fu'jueiv maaih wuov 12 fingx I^saa^laa^en Mienh wuov, dongh setv mueiz wuov dauh fai orqc, wuov Yosepv wuov orqc. Yosepv liuz aeqv, ninh mbuo nyei gorx naaic mueic jieqv orqc, mueic jieqv liuz aeqv, ninh zorqv naaic ndau wuov Yosepv. Ninh mbuo Yosepv gorngv nyei waac se benx Tin-Hungh bun ninh douc, bun ninh nyei gorx mbuo la'haiz muangx. Liuz aeqv, ninh nyei gorx mbuo mueic jieqv ninh nyei, mueic jieqv ninh nyei buonc, ninh gorngv nyei waac, mueic jieqv ninh nyei cong-mengh la'haiz orqc, maaih ziex nyungc nyei. Ninh gauh maaih nziex ninh gorngv waac naaic gorngv daaih nyei nziex, Tin-Hungh bun ninh gorngv daaih nyei nziex gauh maaih cong-mengh, gauh maaih nduov hatc maaz fai gorngv daaih yaac gauh maaih eix leiz fai hnangv nor deix ninh yaac nduov ninh nyei gorx mbuo orqc, haiz naaic, Aav, meih zoux youz niaa, meih zoux nyungc nduov hnangv nor deix gauh guai fai gauh nduov haaix nyungc meih gauh hiuv duqv. Hnangv nor nor ninh mbuo ziouc dorh naaic daaih hnangv gorngv mbuo gorngv nor nzaeng orqc. Nzaeng nyei jauv, maaih nzaeng nyei jauv, maaih mueic jieqv nyei jauv. Liuz ninh mbuo zorqv maaic bun, zorqv dapv njiec wuov wuom-kuotv gu'nyuoz mingh. Aeqv, ninh nyei maaih deix gorx doic se Tin-Hungh bun njoux cuotv ninh nyei maengc daaih orqc. Se gorngv zoi jienv naaic nor, ninh mbuo mv maaih norm hnyouv nor, ninh mbuo mv maaih norm Tin-Hungh mv bun ninh mbuo zorqv cuotv nor, ninh daic mi'aqv. Liuz maaih dauh gorx gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuox wuov deix yietc zungv gorngv, Aav, mbuo zoi ninh njiec naaic daic ziouc nzengc mi'aqv niaa. Maaih nduov mbuo maaih wuov zanc nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih maaiz maaic nouh nyei jauv orqc. Liuz naaiv mbuo zorqv ninh cuotv daaih, zorqv ninh cuotv daaih mbuo maaic, maaic daaih maaic bun saeng-eix mienh mbuo corc duqv deix nyaanh niaa nor orqc. Ninh nyei wuov gorx mbuo nyei za'eix hnangv nor. Liuz aeqv, ninh mbuo za'gengh zorqv cuotv daaih maaic jiex I^yipv Deic-Bung mingh. Liuz nqa'haav lungh haanz Kaa^naa^an Deic-Bung mv maaih nyanc mv maaih hopv. Liuz ninh nyei gorx mbuo yietc zungv bienh jienv cuotv naaic mingh yiem, caux ninh yiem naaic orqc. Tin-Hungh kuaaiv jauv bun ninh mbuo bieqc naaic I^yipv Deic-Bung mingh. Liuz aeqv, bieqc naaic mingh liuz zuqc ninh mbuo hiaangx jienv mingh, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei naaic cong-mengh nyei jauv. Ninh mbuo zoux nyanc hopv nyei jauv la'haiz nyungc-nyungc cong-mengh ninh mbuo maaih, ninh mbuo yaac haih zoux jienv mingh, hiaangx jienv mingh. I^yipv Mienh buatc nduov wuov ninh mbuo naaic za'gengh haih benx njang hnoi haih benx hnangv ninh nyei hnyouv naaic, dauh hungh diex, I^yipv Mienh nyei hungh diex naaic, ninh nyei hnyouv nor ninh hnamv daaih nziex njang hnoi haih nzaeng ninh mbuo nyei guoqv fai hnangv nor oc. Liuz aeqv, ninh ziouc daav za'eix daaih hoic I^yipv Mienh, hoic gau I^yipv Mienh biaux cuotv deic-bung-huaang mingh. Biaux cuotv naaic deic-bung-huaang liuz, wuov, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc. Ninh mbuo dorh nyei ga'naaiv, bienh jienv nyei ga'naaiv se zoqc nyei oc. Nziex ninh mbuo bienh duqv deix baav hnangv mbuo cuotv jauv naaic, mbuo maaih dauh baav naaic ninh mbuo uix lorh, uix maaz, uix ngongh la'haaix ninh mbuo tor duqv deix. Mv baac se gorngv dongh wuov ninh mbuo mv maaih ngongh, mv maaih maaz, mv maaih lorh, mv maaih nyungc nyei wuov deix ninh mbuo longc mienh bienh nor, hnamv daaih mbuo ninh mbuo yangh jauv mv hiuv duqv mingh mbu'ziex hnoi ninh mbuo cingx daaih taux naaic deic-bung-huaang, bieqc naaic deic-bung-huaang. Ninh mbuo nyanc jienv ninh mbuo ga'naaiv mingh gorx nzengc mi'aqv. Wuom yaac mv maaih hopv, ga'naaiv yaac mv maaih nyanc aqv. Liuz cuotv bieqc naaic mingh yaac zoux haaix nyungc yaac zoux, ninh mbuo yaac deic-bung-huaang, deic-bung nduov hnangv deic-bung-huaang naaic mbuo hiuv duqv gorngv wuov sai-ziou ndau nzengc oc. Ninh benx sai-ziou nzengc hnangv, ninh mv benx, mv maaih nie, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv, benx wuov koiv mietv cuotv mingh nyei wuom fai mietv cuotv mingh nyei sai-ziou ndau hnangv. Ninh ndiangx la'haic ninh yaac maaih nyei mv baac maaih zoqc nyei oc. Liuz aeqv, sai-ziou nzengc zuangx haaix nyungc la'haic nziex yietc zuangx mv benx mv bei oc. Ninh mbuo mingh mv gaengh taux zuangx ga'naaiv nyei dorngx mv bei oc. Liuz aeqv, mv maaih haaix naaiv nyanc, ninh mbuo yaac cuotv mingh naaic yaac mv gaengh lauh, jang coqv hoc yietv cuotv jiex mingh liuz mv maaih haaix naaiv nyungc, haaix nyungc ga'naaiv nyanc. Liuz aeqv, ninh mbuo daaih ngopv Mose gorngv, Yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung maaih orv, maaih wuom, maaih nyungc-nyungc ga'naaiv nyanc mv hingh. Wuov yie mbuo cuotv naaiv, meih dorh yie mbuo cuotv naaiv daaih daic aqv. Nor Tin-Hungh Ninh mbuo gengh ngopv Tin-Hungh, gengh oix mborqv oix daix Mose nyei mv bei orqc. Liuz zoux ciouv nyei bun Mose. Mose mingh daux gaux mbuox Tin-Hungh, naaiv deix mienh ngopv yie, yie maaih haaix nyungc bun ninh mbuo nyanc? Meih ganh heuc yie dorh jienv ninh mbuo cuotv naaiv daaih, meih oix zuqc lorz ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc, duqv nyei fai? Tin-Hungh gorngv duqv nyei lorqc, yie haiz ninh mbuo ngopv nyei waac mi'aqv. Liuz yie oix ceix bun ninh mbuo maaih ga'naaiv duqv gaux nyanc. Ninh bun Mose mborqv la'bieiv cuotv wuom, mbuo jangx jienv jangx duqv nyei oc. Nduov mborqv la'bieiv cuotv wuom daaih bun ninh mbuo duqv hopv. Liuz aengx naaiv nzunc hnoi ninh mbuo ngopv gau gorngv mv maaih ga'naaiv nyanc, Tin-Hungh aengx ceix bun ninh mbuo duqv maa^naa oc. Naaiv se heuc maa^naa nor oc. Naaiv nyungc ga'naaiv ninh gorngv mbuonv muonc nyei, mbuo baeqc nyei lungh ndorm, naaiv Ging-Sou gorngv mengh nyei oc. Lungh ndorm mbiungc-suiv nduov puonx njiec daaih, mbuo buatc mbiungc-suiv baeqc nzengc puonx jienv wuov ndau daaih ninh yietv nqaai mingh nor, ninh gitv jienv wuov yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei bieqc nyei oc, bieqc nyei hnangv wuov, hnangv sorng nor oc. Ninh mbuo gorngv hnangv sorng nor oc. Ninh mbuo nyei m'bung naaic ninh mbuo gorngv sorng naaic benx mbuonx oc. Hnangv mbuonx nor, ninh mbuo fiev Ging-Sou nyei mienh naaiv ninh mbuo gorngv sorng naaiv mbuo mv bung nor mbuo heuc mbuonx. Mbuonx nor gitv jienv baeqc nyei oc, mbuonx mbuonx muonc muonc nyei wuov. Ninh mbuo mingh zorqv daaih oc, cetv cetv cenv daaih oc, cetv cenv daaih dapv jienv ga'naaiv dorh nzuonx mingh nyanc. Naaiv zuqc ninh mbuo, mbuo buatc taux ninh mbuo nyei jauv naaic, Tin-Hungh hanc ninh mbuo hnangv haaix nor? Da'yietv nyungc, Tin-Hungh hanc ninh mbuo siou gaux nyanc hnangv, mv dungx siou zengc, mv dungx siou zengc. Se gorngv meih siou daaih zengc taux nqa'haav ndorm nor, nduov, meih mauv aqv, meih mauv aqv. Mv baac ninh mbuo maaih deix naaic muangx waac nyei wuov deix duqv Tin-Hungh nyei fuqv, siou daaih duqv gaux nyanc, siou daaih zoqc nyei, mv baac maaih zengc. Liuz maaih deix siou jiex ndaangc, mv baac mv maaih zengc. Siou zoqc nyei wuov deix ninh yaac haih gaux nyanc nyei. Siou camv wuov deix yaac mv zengc oc. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei jauv. Naaiv mbuo gorngv taux mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux, se gorngv mbuo muangx jienv ninh nyei waac, ninh hanc mbuo zoux nyei, ninh buatc jienv mbuo nyei, ninh bun mbuo nyei buonc naaic, mbuo duqv daaih, mbuo maaih gaux nyanc nyei. Se gorngv Tin-Hungh mbuo mauv jiex ndaangc, Tin-Hungh ninh yaac mv ceix fuqv mbuo oc. Hnangv nor naaiv se yietc nyungc jauv njaaux taux mbuo. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux njaaux taux mbuo maiv dungx mauv oix duqv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv. Mbuo mv dungx mauv jienv oix duqv. Mbuo mauv nyei buonc se yiem lingh wuonh. Mbuo oix zuqc mauv, gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor deix sienx duqv horpc Tin-Hungh, hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv ninh mbuo siou naaiv deix ga'naaiv maiv daan hnangv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix nyanc orv oc. Oix nyanc orv, Tin-Hungh yaac aengx bun orv ninh mbuo. Da'nyeic wuov mbuo buatc taux Tin-Hungh aengx bun orv ninh mbuo nyanc. Bun nyungc, Tin-Hungh bun norqc mbunh oc. Naaiv mbuo doqc jienv mingh nor ninh buatc taux Tin-Hungh bun norqc mbunh daaih wuov, mbuo gorngv norqc mbunh naaic nziex hnangv mbuo gorngv norqc jiex wuov, maaih deix heuc norqc jiex wuov mv bei oc. Fai se dongh wuov ndau wuov maaih nyungc nor yie mbuo heuc, mbuo Janx nyei waac heuc jim gutv nor wuov, jim gutv nor wuov. Mbuo mienh waac naaic mv hiuv duqv gorngv mbuo heuc, yie mbuo nor yie mbuo heuc wuov, m'daaih heuc norqc mbunh hnangv oc, mv hiuv duqv heuc haaix nyungc norqc. Liuz maaih deix heuc norqc ngaan cun nor oc. Yie mbuo loz-deic-bung nor haiz ninh mbuo heuc norqc ngaan cun nor oc. Liuz naaic nyungc norqc naaic ninh yiem wuov ndau lomh gorn ninh nduov, Janx yaac ih zanc Janx yaac zorqv daaih uix jienv nyei, nyungc maaih nyungc Janx zorqv daaih uix jienv hlo deix nyei, mv baac dongh wuov yiem lomh gorn naaiv nyungc nor ninh faix nyei. Hnamv daaih nor oc, maaih camv dauh porv mengh gorngv naaic benx nduov norqc jiex oc, norqc jiex. Liuz norqc mbunh nor oc, mv baac benx norqc jiex, ninh mbuo gorngv norqc jiex nor oc. Liuz daaih wuov huingx ninh mbuo nyei, ninh mbuo zoux gomv corng ndopv-liuh daaih yiem wuov ninh mbuo cuotv mingh nor mv maaih haaix nyungc, mv maaih biauv mv maaih nyungc nor, Tin-Hungh heuc ninh mbuo bienh jienv wuov ndopv mbuo zoux daaih longc youh zeih ndopv fai wuov ga'naaiv nduov ninh mbuo zoux daaih nyei ndopv wuov oc, bienh jienv mingh. Taux naaic nor ninh mbuo zorqv corng jienv yiem naaic zoux liuh, zoux corng liuh daaih yiem jienv naaic. Nor lungh maanz-hmuangx deix nor, Tin-Hungh bun deix norqc mbunh nduqc nduqc daaih wuov ga'hlen, bun ninh mbuo zorqv zuoqc nyei hnangv mbuo nyei mbuo uix daaih nor oc, zorqv daaih nyanc. Liuz zorqv daaih duqv nyanc, duqv nyanc orv, duqv nyanc norqc mbunh nyei orv, ninh mbuo mv sie mv ngorc. Mv baac mbuo buatc taux da'faam nyungc ninh mbuo yiem naaiv jang mbuo doqc wuov 19, 20 yiemc wuov, Ninh mbuo mauv orqc, ninh mbuo maaih deix mv gaengh duqv nyanc beuv nyei ziangh hoc ninh mbuo mauv. Dongh mv deix mienh naaiv orqc, mbuo mangc mbuo hnamv daaih daaih dongh mv deix mienh naaiv, ninh mbuo mv gaengh duqv nyanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo mauv gorngv, Wuov yie nzaaux camv-camv nyei daaih liouh jienv duqv nyanc. Maaih deix lueic orqc, lueic njang hnoi yie lueic mv mingh nzaaux. Yie ih hnoi yie mingh nzaaux camv-camv nyei daaih, yie ndorm yie aengx duqv nyanc, mv zuqc mingh nzaaux. Nzaaux daaih da'nyeic hnoi zueiz nzengc orqc, huv nzengc, butv gaeng nzengc, mv benx nyanc aqv. Liuz aeqv, Mose jiex jiex haic se weic Ziouv mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, hnangv naaic nor zoux ziqc zuiz Ziouv. Liuz aeqv, norqc mbunh maaih deix yaac zorqv daaih camv-camv nyei siou jienv. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zorqv daaih siou jienv, liouh jienv nyanc camv hnoi nyei mv baac yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zorqv bun ninh mbuo zorqv daaih yaac nyanc yaac mv zengc orqc. Nyanc zorqv aengx camv mv baac nyanc ninh mv zengc. Mbuo buatc taux ninh mbuo nyei jauv louc, mbuo buatc taux se gorngv ninh mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac wuov deix oix duqv Ziouv nyei fuqv. Dongh mv muangx Ziouv nyei waac wuov deix, nqa'haav setv mueiz naaic ninh mbuo yietc nyungc mv duqv orqc. Naaiv zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac mv duqv. Ninh mbuo aengx mingh zoux jienv mingh gau, nyanc jienv mingh mv deix ga'naaiv naaiv ninh mbuo nyanc jienv mingh orqc. Nyanc jienv mingh gau setv mueiz naaiv mbuo doqc jienv mingh taux setv mueiz nor, ninh mbuo aengx ngopv aqv. Ninh mbuo aengx ngopv aqv. Daaih dongh mv deix mienh naaiv, daaih dongh mv deix mienh naaiv, yie sienx gorngv dongh ninh mbuo siou daaih zengc, ninh mbuo mauv duqv oix camv deix naaiv, ninh mbuo aengx dongh deix mienh orqc. Nyanc jienv mingh gau nqa'haav naaic setv mueiz mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv. Nyanc gaux nyei ziangh hoc ninh mbuo aengx nqemh aengx ngopv aqv orqc, aengx ngopv aqv. Wuov, yie mbuo yiem wuov I^yipv Deic-Bung ziex nyungc ziex nyungc ga'naaiv maaih nyanc orqc, ziex nyungc ga'naaiv nyanc nyungc gaux nyanc nyungc. Naaiv daaih naaiv kungx mangc jienv naaiv nyungc ga'naaiv nyanc, nyanc gorx youx haic. Maaih deix hnangv nor ngopv. Naaiv mbuo buatc taux mbuo baamh mienh naaiv gengh mv dunh yunh, gengh zoux dorngc ziqc zuiz Tin-Hungh. Yiem gorn mbuo daaih mv bieqc hnyouv daaih ziqc zuiz jienv Tin-Hungh mingh nor, mbuo yietc nyungc jauv dongh mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Yesu ih jaax nyei ziangh hoc naaiv, yiem gorn mbuo sienx daaih mbuo maaih nyungc maaih nyungc ngopv nyei mienh nor, mbuo haiz guaix Tin-Hungh wuov nyungc mv tengx yie, wuov nyungc mv tengx yie nor, m'daaih yietc liuz daaih haiz hnangv wuov nor hnangv orqc, yietc liuz daaih hnangv wuov nor hnangv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv, mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh, mbuo haiz hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh oix bun nor ninh bun nyei. Ninh mv bun yaac daaih ninh ganh nyei buonc, naaic ninh nyei gong hnangv. Ninh bun nor mbuo daaih duqv aqv, mv bun nor mbuo daaih mv longc aqv. Liuz mbuo hnangv nor hnamv hnangv nor, ninh mv maaih daaih, mbuo mv maaih hnangv gorngv mbuo bungx laangc nyei bun Tin-Hungh, mbuo fungx bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo mv bungx laangc bun Tin-Hungh nor, mbuo duqv nyanc biouv mbuo yaac ngopv, duqv nyanc gaux nyanc jiex ndaangc mbuo yaac ngopv. Se gorngv mv duqv nyanc mbuo yaac ngopv. Hnangv nor nor, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv haih ceix fuqv mbuo oc. Naaiv mbuo buatc taux ih hnoi maaih i nyungc jauv njaaux taux mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou njaaux taux mbuo, maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Mbuo mv gaengh duqv nyei ziangh hoc mbuo mv dungx ngopv bun Tin-Hungh. Mbuo duqv daaih, mbuo longc gaux, mbuo nyanc gaux, mbuo longc gaux aqv nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv dungx nqemh Tin-Hungh nyei oc. Hnangv nor, naaiv weic tengx mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyungc-nyungc ninh haih zoux nyei Ziouv. Liuz aeqv, mbuo da'nyeic nyungc, mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh njaaux mbuo, heuc mbuo zoux nyei haaix nyungc, mbuo yaac ei jienv wuov nyungc zoux. Liuz hnangv nor laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm nyei Ging-Sou yie se gorngv deix nangv nangv nyei, gorngv njiec mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo haaix nor dorngx mbuo mv bieqc hnyouv nyei wuov deix, tov Tin-Hungh aengx bun mbuo aengx haih bieqc hnyouv, yiem mbuo aengx haih naaic jiex oc. Aengx bun wuov ganh dauh daaih porv mengh njaaux jiex mbuo oc. Yie caux jienv mbuo naaic fih hnangv nyei, mbuo lomh nzoih juangc jienv taan Tin-Hungh nyei sienx fim, taan Tin-Hungh nyei fuqv, taan Tin-Hungh nyei waac hnangv. Yie yaac fih hnangv nyei hnangv mbuo nor hnangv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei mbuo jiex mingh mbuo aengx buangh jiex yiem Ging-Sou oc.